Quizás en algún momento, al igual que yo, usted se ha preguntado, ¿cómo es que fulean los aviones? ¿Cómo les pone la gasolina? Bueno, en algunos aeropuertos que son más pequeños, usan un camión con una tanqueta, llega el camión y lo fulea. Aeropuertos grandes, acá en Estados Unidos y creo que en otros países también, ya la gasolina viene underground, o sea, bajo tierra. Ahí están los tanques. Vea, aquí este muchacho va a conectar esa manguera a la línea principal y ese aparatito y lo cargan. Y lo traen jalado con un tractorcito. Y es la bomba que va a bombear la gasolina de ese lugar donde le está sacando. En este momento, ahí la va a conectar. El otro compañero viene con la escalera para subirse a la ala del avión para poder conectar el otro extremo de la manguera que viene la bomba para luego pues llenar el avión. Vean nomás. Ahí está, ahí va para arriba. Y el otro conectó la manguera a la tierra, o sea, donde está, y ahí trae la otra extremo, es la que va al avión. Vean nomás, esto para que tenga una idea, cómo es que fulean los aviones. Aquí no anda ninguna tanqueta en el aeropuerto. Ellos la llenan en cierto lugar y viene por líneas bajo tierra a los lugares donde se necesita. En cada puerta hay uno de estos para fulear los aviones. Aprendiendo algo nuevo, señoras y señores. Ahí está, fuleando el avión para salir a nuestro próximo viaje. Bendiciones, amigos. Nos vemos.